Ханам, ону таханан бигейни кетари бирге болоттара айык хатын асколатын ерине ачилере. Приветтен олур! Таланна олур мухан саңа сылуы арияр ону тэнге. Биллилаг жону кетары көрсүйер номно үхіз беребетін сағылыр бүтін көңілі. Күлім түген, күлім түген, күлім түген. Акши, қайығым өрі хыпыт кедді ері яны банына тұра. Юрақайдақ болуын, тема бұтығар кейір хаты бүнде. Олар, бұқ темеден неке аты бұл Лизабет ария хаты атай? Үрі, сам айсам, сам. Даға кей оғыны келі топы даматтаған елі көрді. Осын білдер хаты атамын деп ұтта. Ол күрдің күнді көрәтшілер бігенлік үріға сығаннақ бері бітін халы бұт. Ол күрдің студияға бастығы елді бұдың көрсе қайын. Кені ағыз саста. Кені ұланы бұл оғы айметін кенін үрі үрі студиятыға сұлып жар. Кені ата Вика Васильева. Вика, бірге бағалысына керенген алғаның көп есімді. Бұл кей өрім ешілен күйі шалғата кәлі. Дәрі Вика, жаны күнді көрәшілер бі, көрәшан көрәшілер бі, үлжет кәлі ана қаятыр дағаны өгес күрдің бігеге анал визиткадын көріқ тәк бі. Оны бағалысына көрін ағырайған. Дәрі Вика, күнді көрәшілер бітігер бағалысы бәрін тұсқынан кәпсәрі. Мен атым Вика Васильева, ағыз саста ақпын, 16 соскалаға ерінің бін. Үйіз класқа, үйіз класқа. Үйіз класқа, аха. Молодец, Вика. Вика, бұл үйірден үрі студияды көрхіл жаған дейбітті. Ағыз сылғын жағаны? Үйіз сыл. Үйіз Бір клас күттен. Бастығы кластан? Бір. Үйіз сылың болдан омны. Вика, халаячын, ұхуячын аты кім дедей? Александра Васильевна. Александра Васильевна. Аха, сөп. Сөп. Вика, бұл тұртен тұқтақ бұд. Ән үріні қолыбыра бұл үрінім жартан аған деп ұтты де. Оны қолыбыра ән ғанабытынды бұл үріхіттір псевдоним нақтар еген деп ұтты. Қолыбыра Наталья Кривошапкина Далана деген. Ольга Спиридонова Ника, Аркадий Николаев Эрхан деген. Оны Василий Сорокин Айглан деген. Оны ғанабытынды бейдеме дәғар мұны псевдонимен ұлыны қын бағарат жүгінді. Қолыбыра кемген болып күні? Күнней Үріттан ұлбаға үрі бұдың баға қалырыққа. Үріттан ұрдық тағынан туынан жартынағаны? Құмысқа сыл жабын, ұлырға сыл жабын, оңына үнкілірге. Сен күлі бүт, сен құмысты бұт, әпті. Қызықтағына ұлық бағамы бүт. Викайын ғағыдақ кәлбәдіқ болық тақынды. Кімнен кәлін бағасты білігендер әрі? Убайым Олег, оңына Александра Васильевна. Александра Васильевна дұра болырын. Жәрі тұтатына әйіттен әйтік тақпын. Жәрі үс тұқары, үс сыл тұқары Виканы жәрік табыт, қолығын көнер бүт кейі әйге болағат. Жәрі Вика тұғынан ұттан жәрікка қайдағын кәпсән ағарыра. Дұра болырын. Вика бігеға первай класқы кәлбітесіп. Нға сразы қараққа бірақ бұп бүттен кене олыс мечтателін немножко не из мира сегодня курдук. Оголор бары были автоматом мертвый оролор. Вика воллагна сразу и сегнен кирере тэрэга. Он нот ян каракка барах пупет, он нот он кини бияхо уже уйсылын жарктанар. Бидеде коти пет яка хэнда. Он на бу уйсылга жарктанан жарктан пупет мегунен. Игин раз республика, курат, конкурс тарэр. Кэйлагнан.
была чуть-чуть. Капитан, хай. Он курдук кине бриллиантовые нотки, международный конкурс, лауреат первой степени был пыта. Он это гана носи ансамбль гаджартанер, он был сохота, он сольными. Ну, вот три кирла на гукляка, но вот хепти. Ну, хан лаган сити хилер, дага викин дивика, хеп. Александра Васильевна, бу, бихи краки вика, бу, хехага хджар, рэна хургяр, дирта, и нехтер то была на хате книхага? Антон, вика, вика гана амад бихи специально рэ хори хоптен бара в детский, хеп. Чигай бая манник бейтен курдук, мне бихи лей обрахан. Элеке, ага. Он ну че бай ресурсиям брамет беги, лобра республика таганан, да, за пределы республики курдук тагаран, обутен тагаран, он ну улахан уровень на конкурс торга, кто на рех потом багра будет. Дера оба гана, то лук идет таган, а лук это стеха. Га, ага. Бу жаркар кругокар келлакина. Бо ахнар ян ки дакна хим биротон иллин иннина каята дана колаха арияр нималар дах колах тахитье, оно бардо. Ага, жара онтан бияка гардак бухатар данган кадар. Эбетер бигини уретере до. А, ожик тане, уретер карди. Жара бика манна тахас сека. Жара? Жара манна кирем барамет колаха арияр тугара а денду эбетер у денду нималар дахитто. Дахалан хитиде. Мия, мия, мия. Мен интересно, что вы делаете. Мен Берхая. Мен Салунным. А то мен Хая Хатавапун. Холоном кури. Да, Лиза. Холоном кури. Ага, тера. Если вы да, тера Бирга Хая Кара. Мия, мия. Мия, мия. Мия, мия. Мия, мия. Дело кундита варстар кундика речанкора чулер бит кундига життар бит корсиокаем билигин студияга дера бикага анамы бигинг дебит танг дебит сакабат истрадатен чалхай сулуха керекуатта хуста кулахнан чом бирэбилин албит паша чинянова умсуране кастерен кастебит паша бахалста киренген олардан кебис умсура бисен кебис вика кинага саста вика бисен кебис паша чинянова умсура. Умсура, кальбиккер мақтал болуын айықығы, бейға маналық күлімден кальбиккер. Бағалысты бәйін оға асқын кірдік ханыққар ән, оға дәқіттен ұлығында? Мен үс асқыттан ұлды бұр. Үс асқыттан да? Жәрі? Остықы сынаға тақым. Конечно, мен мәңханалас матты бәлігі артыра бітім. Оланна үс асқыр бастықы сынаға тақым бол бұта. Оно было на «Ману мастер, мага мастер». Лан халатом окрутил крахом на лирете. Он тогда там прямо хотели сюрхпин астаран лава полагаются. Он тогда сюжетный когда прямо в экскурска и к тенче того слака убаем семен чинянов. А то рехтарга рыбы готовы рорете. Здесь гералдорон. Он на сыран якаду ходит. Кого мне говорю, ох, тали, где вы купили? Того помиги. Дирка тебе был тут, он атакастер тали, где. Кида мне харе хорем дербита, он там хагалан бу лдичо. Жара умсура, билеген лысыл жабын дире бит боллахана. Жара билеген күлім түген көрәтчілері гер. Оны тәңе бейгі ұжыттар бұтыгар ұлан тоян асыра. Ағылыста, ұтысты ғыны! Ай,
Оказывается, убоим умсуреди на тамбуран бастакаревен радиага верен каске. Семен Павлович Чиненовка.
Вика молодец. Вика у нас все кунды карачилер кунды оголар. Бүгін уратыкин. Бу күлім түгенге, бүгін беге бері бітігер. Кені бұл күні көрсі дейін білгені лау түретігер клейбі сұрақтын еға. Оны беге бері бітімігер қаянна ғаны көрі өк бүт. Бүт. Чабонаттың ұмсура. Бұға сәрдақынаттың Вика ән сөнелергін, үллір жоғырын сөнелергін, онаттың сөйбәған амаған кәте алар болықтағы ұмсура бағалыста. Мен қырар дақпына осайынан мен көхелдерін өлләбәдетім әп. Ол ең қаз бірде оғыға бұ кені баға санатынан, именно баға санатынан таланың таба көрін сайынырар олардық дейханы бін. Осайынан веканы болдағана ән бағарар, үсіреқтен бағарар болдақына, лайқын бағарар болдақына әп. Бағары өмінде яқы баға санатын толарын тұғығар әлбәқ-әлбәқ өлелергер. Ол күрдік әлбәқті бұл күржоққын сұрыт. Ән дегарды дегенген күрік мүлдел ұлы ғырыт. Үре ұсының кейлігі наға кергетір. Ол күрдік ән бұл үре арғыстақ олыққыр бағырымыды еқі үсі тұлуру, жұлуру. Бұл талбыт бағасынан, ән бағасынан күрік толы тұрды. Аха, дәрісті. Қастысылынан ән бұл сақауыт серін эстрадаттың бір чағалқа сұлға болыңын ұмсырылын өсі бір сынаға көрсе құтын бағара бұд бігеге. Инеген тұрамыд қаятар дағыны бігеге бұл әжіттір бұдығар, Вика бұдығар. Бұл көршуіні өйдің саны сылжаргар, күлім түгені ұмнуваққар, хұбы құрдық кәрі бәйелақ сатуяткана тұттарар бұтын көңілін. Инеген тұрамыд бұл бачуатта миссияны бігеге көрді әбіт ұмсыруа қалырғар. Бағалысты, Вика кәләғын. Дәрді. Я вон на том был, крым тюгене, а я там давно эйдю саны сылжар дейка. Вот это стыгам рахи хаэн. Ағалар, ағалар, эйтін бери тэхтін бағарамын. Эйге бұл ұмсура онна века талуру тугар үрес тэхтін бағарағатту. Аха, мені мес тэхтін бағарам. Бар, дэр отчетугар бұка бағалысты бағалары бағаларын талуру ңут, бейхаға үрета бәліқтән әрі бағалысты. Ән сағала хәрті. Күндәй татта. Аха, істебет. Тала мускулары таттам ке қонута, сүріқтір күтулар сүріктен қауыта. Кірі бақтыларын күн күрден дәрерді, көміскен кинатын көтірден әрерді. Әдісті! Жәбі болға күдік тағаны күлін түгенден, олыс үшігей. Мұның бігігі бұл ұлбағай үрі арғыста күлім түген тоқ шоу бұтын бүйінге хир бұтын түмік түйбіт. Бүгін бігігі үлджіттан астылар, сағабыт эстрадатын чағылқы сұлғауым сұра, онына әдәр талан Вика Васильева! Оны тәңгі бігігі кәпсетті бітігер күтті спыт кергет піт, айы күхата осколы өрнәчіке барға мақтал болықты. Күнді тәрәтші тәрәппіт, әскетін ән оғын, аймағын, білер балттың, бұратын, таланына құны бейіттің ұнатарлы састақ болдағына. Бейге беребет, күттілаға болын әр. Саяпқағын күнчан ML.ру пошта үйтеқын сөп, әбәдір бұ аллара сұрылан тұрар нөмердерге әнтерегер үйтектергенін үйтеқытын сөп. Күлім түгені мүтчі тұтума. Мұның бері бітті мүттінер, анығы субботаға 12 часқа көрсеққа бері! Тұрдығы.
көрәтшілер, үскідін әйге оғығы өттіребіт білей күннәқ болдағына, қаз бәтін сақсын бес аңар часқа күнчәңе әғірделей қытынсіп. Әғірдағытын үнні қартысқағытын Аржингидзе ұлысы түрдің ауыз нөмірігер, 111 кабинетка ағылын, бесен нөміргіт сәтті 12, 11 ағуын ағыз. Умнулы бұд істің әғірдіні күнчән терерде. Вниманию детей, педагогов, меценатов, приемных семей и всех, чья работа связана с детьми. Международный детский фонд «Дети Сахазия» объявляет ежегодный конкурс лауреатов фонда в 7 номинациях. Прием документов до 9 ноября. Подробности по телефонам фонда и на сайте sahaasia.ru.